бирине Елизавета Васильевна тарун хөтөкене. Сахасыргер халантын мисалабиттерге үбүнөн көбү бу неделеге саланыктах. Алроса компания утургун кетирүлөн этикте акты кытар. Бүгүндөргө лехеттер ирелех өрүчүнчү дилер бороба ыллылар. Вирах министерствата 9-тынчы кереңге алын медицинский персонал эдетин тахымын үрдетер шуверага ытыга. Бүгүн андой дүрнен музей күне белетинер чолан бүлү коратыгар албана түмелетер үттен биде үечеп береттен орто. Сахасыргер эбитюрдын бир кихи коронавирусунан ырыйда. Мантан 33 кихи Жакускайга алданы 2 мирнеге 6 кихи сутулунна. Өрөбүл күндөргө 400 кихи түөрен балыаттан таңыста. Мутунан Элдархан күнаксыны тыллар брифинг кемегерхитиндерде. Агам саастагы жаны ылжан сагалаабыты ордук кутталлах Тенайсы Николаев белитеди. Случаев заражения по республике с начала эпидемии 869. Также, конечно, нас тревожит то, что появляются моменты, связанные с появлением среди больных пожилых людей. В частности, вот после праздников появился из Намского улуса человек, 85-летняя женщина. Так. Есть случаи появления болезни в маленьких селах, в том же Намском районе. Вот. Есть случаи появления заболевших среди вахтовых рабочих в Аймекунском районе, в Алданском, в Мирнинском, в Нерюнгринском. Ну, это последние дни. Все, в принципе, случаи локализованы, выявлены. Вместе с тем это говорит о том, что работа с недропользователями, которые массово завозят вахту, конечно, должна усиливаться, и контроль должен быть усилен со стороны и правительства, и Роспотребнадзора, и самих работодателей по тем людям, которые приезжают в республику на те или иные работы. Намын угар 9 коронавирус инфекциятын диагноза бигергенне 15 кихи салбаң нелегер. Аңарда салбаңга сүз сетті кихи ылжыбыт кихи ныкытта 6 испыта белинде. 10 улуу сүрдүнөн опсайы сүз түрдүн 9 контакттаак кихи бар салбаң суулай ийе кайтарылаак болун оханкы халкалар үескедилер. Вертолетунун медиктер бригадалары тиен олуктоктортун анализ ылбыттары күн бүгүн бираз онда фельдшер местетигери үлелий сылжаллар. Салбаң нелеге нам кинеттен тээччи сытар болон уонна үеренер оксаана агыягынан оскола детсаат үлелий турбуттара. Бүгүнкү күнгө оскола уян үй тутар пун ветеринария сабылынна эле күрүнөн карантин билдирилинде. Бастатан туран эти контактные жанр бутун олош чугас контактор вары жегинен самоизоляцияга бардылар. Тон офсен хеле не барты барды гынан баран олох контактные дарын особо контроль галдылар. Ол таханан эби дурове хастылын үлхеттері бригады пыттырынан ол онны үле вара турар күн айы гаджет температура олур жаннор бар болақтарына оны тутадына көремінер информация берелдер. Қаз бидди жені білеген медицинскі үлхеттер керейенлер көрендер состоянияларын беребек келелдер. Онтон чайында дагы серттен Костонор байдак сыр госпиталигар балтара тыгынча кетен көрүн ордулар уна тыгынча анализ ыллылар. Бу балыгага терилте вахтава үлөхеттерге көмөң оңулар. Ману үлөхеттерге уна пациенттерге антуспа кирер ан анал пропугунан кири таксы терилинде. Түр тыңа искусственный аппарата жаңы быгарар көһө сылжар лаборатория рентген уна компьютер томографа турар сере үлөга белемнер. Сону салгыбын бұл ұрыхан ұрыттан ағуын 5 саста 40 жағас кейі ұрытынды. Лидия Зайцева балығаға кенеделе сатан әмтенді. Бастан ұтай кетінен күзге сәберге қытайтен сорған тәлләк кейі балығаға кербіді. Лидия Давериеден ағам саста жын пансинатығыр ұрығы сысты бұта, санатабын салғы бұл ұры пансинақы тарғанан күн бүгін 12 лоқты, онына 4 үлігет коронавирустан әмтенер шуан кейі обсерваторға сытар. Бастан кирелигер иккетте тымныйта нахалахан эте. Ону таханнан бейте сахарны диабеттах, давлениялах, инфарктах, эте ишемическая болезнь сердца ден. Ону карактары, конечно, эмтерге улы сарахан. Эмпетигер, үксетугер сахарны диабеттах жандар нахалахандың беренелер. Бары көмелен, МТН, еще бату кутюрден, тахарды буд. Вирах министерствата алын медицинский персонал идетин тахымын үрдетер 36
частах уйрағы ғытыға. Бесыйын 12 күнігердері уопсай 9 тұхыншатын тақсы үләхеті уйрәтер сұрудақ тұрар. Уэске әбіт бұғымайгы кәмігері специалисті бәті бар, суалонон бұ уйрақ көжістіғ болыры көтілілерден уйрақ министрін әбәхінен толырачу Михаил Сивсов етінерір. Курска уйрінен бағалақ портал непрерывного медицинского образованияден дойду ұдарубыян қарыстабылын министерствотын сайтығыр кейрен бәлі етінер онына уйрінен сағалыр. Оталықта частақ программаны сүрінден дистанционна аудитория кәрбәккәрі үйертеққа әбәбіт ден бәрінің ұлығыт. Оқыдық анал видео лекциялар ұғылынылар, септақ материал бәлімденен баран платформаға тақсыға. Үйірінен бағалақ дөн бәлі керендер бәлірін регистрациялынан баранлар оны үйірінен сағылықтыр. Елінге баянай округка сұлыспаған ғырылыбы 9 тұғыншы кәрінге Эрджон Бука бары коронавируска түрген тест тұттарыға. Маннан амбыт мұстар пуынлары жүгасты сытар сирі оту транспары Бука бартын растықтыра. Анализ тұттары сүрбәтші минуты статағытылы бұғы сүрбәс жығылатын кәніне армияға бары сағаланыға. Атын сауынларға бұ күндерге республика өрінен үс ойыр бағары бәлетемет болылағына білеген бір бағар ұмайыр. Чолан ұсалданы ұлғығар күр бұға қонына баяғынтай нехелектерін иккердігар бір бағар көдепчіленір. Білінгі тұрғынан үзға ойыр, бірға ойыра суық сир ұмайында. Тұта ұмыллары үлеті ғытылан бағар төгірітілініне ұмыллар арқыққа кер біттір. ППС, алты ДПС келендер үлілдей жалдар. Оны пажар пасы сезонатын күнай итігілдік самолетін көті жанды беріве келілдер территория бұтын. Онытын бұл көп сезона бола тұрар. Бұл көп сезоны өріптін боларын түгер, бұл чөттергейін әтеметі. Ол көтін, оланың көтін үшедік көрі жаргетерді. Елдархан Россия сүрбетуірт каналға саға сергер қалан тұрғын тұғынан сырдатты. Кені сұллата мұсыз тұта бияға үгіз бапростыр өескетер біліңгіте жүкускай анынан ұтағыма 4 метренен түсті. Салғы намғы оны кебәйгі құтталлағы бұғымайгі өескен сөптен Айса Николаев білетеді. Санатабын ағаяқ күнді ағыты республика сұрғылу сырғар ұқұтталлағы кербейіні ағара сылжыбыта. Оныға мұғыстерендер қығалға өске әбетаға. Манытыңе қалыма өріске қалан тұрғыттан жексінебін денелдір қанетті манна Зырянка аэропорда ұға баран тұрар. Итендем сағал әбетжі оталықты оқтырғарынан 231 кылғас кемгелірір пуын аралынна. Уы түстіғіне чөлігер түйерер үлі сағаланды. Манна үпқарчы ұрылыбыта ден Айса Николаев тауғылы ота. Білігін әлуін әріске мұз аллара кірбейті кәбәйіл ұғын сангар бөлігеттен аллара ұстар. Алдан әріске мұз барыта ұз алдан деке Верхаянскай перевоз пұғыттан аллара бәлетінер. Кәбәйі Батамбай пұғын үйе қары онынан тұрар ұтағыма түйер. Онтын қалыма әріске мұз аллара кірбейті үйе қалыма ұлығығар ұстар Зырянканынан ұтағыма 606 сантиметр. Құтталла кірбеге дері 116 сантиметр тейбет. Үйе бүлі аңынан ағыр бүлі өріске мұз қансағына ұмайын бастығы күніттен сағыланмыда. Онтон ұтағыма ұлыс кенгер құтталы өске әппет ұтағыма біліңге тұрғынан 6 метрі, 6-11 сантиметрге тәңнәхәр түйін ақсын сүрбә-сүрбә 5 сантиметр түйәр. Бүлі өріс мұға ұлықанан ара баран бүтті бұл бүтті бастығы паромнар сылжаллара сабағланыр. Тоа но муспот устута ден муспот уже устам битте, билигин бу кога кудок кара муста вахтор усталар, так нурба хунтар етто варте раз, паром нарбу бу хурбекенне хурюхтере баре белемнер, јуһаблианнен биас паром бланнар хурера, а тоа но ити бехилек чахегретер була кайри делиар мбде гимас вона адем камиянингу баратураллар. Күнайы бұл үрісудінен ғырылар біревекелі бараллар. Сақысыргер қалаңтын әмсіғілі әбіттерге үбінен көмі бұл неделіға сағыланықта. Бұтығынан барабытылысты бірсідәтілін бастықы сол биячы Алексей Кладезников муниципалінің тәрілілер бағылықтарығар сұрудақтады. Барылан ағынан қоромның кәмейі 6-4 миллион сол көбайгетен нәр.
Онтон бас билини баи дуулустер биттерге бир кемне карчынан көмө суммата 7 армелюен солкобай. Манеденге Алексей Колодезников муниципальный улустар иккерларынағы онна республика суалталақ суылың оруыну чөлігер түйреге болғымта урарга ыйда. Бүтехеке хитиндерінен сетте муниципалитерілдеге 300-тен тақса кейе олырыр, 9-ан сетте жеем сағаләді. Ордук Жокускай жатай мене ханаласы онна ханалас лоқта-оқтыра қалаңа оғыстардылар. Алроза кампания утургун кетир үлени техте ахтик ыытар. Бүгүндерге үлеттер ирелех өрүхүчүн чидилер боруу баһылдылар. Быйыл Борюске онна ачыгый батубияга муусер де барда. Экология кинин специалисттери кетебил үлетин күйүртүлөр, уунун эделах сын бере беркелилер. Боробаны ирелех ачыгый батубия табарны үрүйе үсүнүнөн бар бары производственной площадкалар тастараттанылалар. Бу үлени серге Мирнейде кайынды байытар комбинат онна экологический кин үлеттере Карыстанар уу территориятын кытта сергестеге сатар производственной площадкалары эмечин чейлер. Маннык мәлжи ытыллар үйретен көрүү халаан ута үрүстерге көлөргө кухаган жайы оңорбатын туугар ытыллар. Уонна уусастаба жыл кемнергер кайдах улар ярын чинчи ерге тууланар. Хаскы халаан утагыланыгыттан Алроса айылга харыста булын кийине бу ирелех уна чугастыгытар үрэхтертен укемейн ылар. Быйыл үрүстер эрдехиндилер. Бу улахан мероприятие күстях контроль кетен көрөхүн. Бу биримега усастава нагатургенек уларияр, олиген хубу-хубу бола кален ылабыт. Ото бу барда мероприятие для безопасного пропуска паводковых вод дянга. Солталан, чолан ананар. Сон салгыбын амма луха сыллата ты кахайстыбатын салатын өйір судар астанды программаларға кыттан саңа техникалары тутта. Сомар сунында болугур кахайстыбалары тыра ақтар онтон бөтін тұхыпыка губахармасына кахайынларынан болулар. Манесерге амма кахайстыба үйтті хармасына күлігін тутта. Бұл программа көмедінен 3 сылыстата 104 километр күрі, 300 тоннаттан итағаға соқ силес керер траншайылыра, тұғыншатын тақсы гектар бұрағылы бағыналар чөлігер түәрелінділер, 4-дан 5 тұйқа айстыбатын техникатын ұлылар. Программаларға ұлыс қаятырда күттігас қарчы ұғар. Бүгінгі үйрелі ақпен ұлыған тұрақтыр, 12 бүйді ақ. Сир оорудугар аналлах трактор. Бие ыгынан жарыгар болон тела улахан сага күйтте атыганыгалар келендер улахан күйүскөмө. Барда кобан эти осы бүтө сылтугары сүйчүгө мөлөнө ойлог барда эти канада бен тутакы мөлөнө улустан көрүлөн онна тыгасты мисестеттен кана тубу эме көрүлөн бу мандык улахан техникалары бүтө сылтугары лыбыт эти канада. Он на никогда то будет не говорил руководил где он создал какие-то не когда бы так полон был он зерновой он на кормой глаз хайсло будет тех мандатов он телерешку для не тех надо он на то был программа идущего он на идущего то лилядю вот этих надо. Коронавирус пандемиятын этенге харартуғыттан чурапчылуғын жағалттатан әйленені ты қағайыстыбатынан жарықтан арғаңырды. Қачақтыр мерекемегері джекергені жарықтағы болутын, бәе джекергенен сибейхей продукцияның қачыйыны онна, доқуаттағы болын сетехер сыллақ джегі олор джекерген экономикатынан жарықтан ден. Пилотный программа ұлынан саяп қалыр құмыян сағалады. Программа 9 түймәқтәк. Был курса сегодня чагна джунга агалыта нюрингириттан төттөнчө тантакса төттөнчө күс кериңе курса заявкаланан бу күндөргө келектех маны таганан катас сивина ферматтан сивинне олоро ол транспортный расходун баратын чурапчылууга уюнар. Бүгін нұруаттар екерділарынағы түмел күне белетінер. Бұ беледі атыны тұғыншы 907-тон сәтті сылаққа түрітті әбіттірі. Онтон сақысыргері бүлі өріз берегеттен тұғыншы 906 сылаққа бизон түбетінің оғын бұлмұттыры. Жоғыл кәнне республикаға бастықы түмелі тәрер тұғынан обаластағы статический комитет секретәрі Андрей Попов әті көтіқ бүті. Үрәқтәқтер атығыттар сылынайдыр көмелерінен экспонат қомуюда сағаламыда. Онтон сүрбе үзуе сағата Курат Бай Джонун үптерінен иккетәстәғі жеті тұлы бұта өктөп революциятын сағына бұ мүзейгі номны 19-тыңчы экспонат бара. Күн бүгін сақасыргер 6-10 түмел сүрбе сәтті филиалын күтті тахарылақтық айар тұтар. Чолан Россия министериум түмел бүгін нүл әтәғамнаға қайдағы.
буковаре карантинга варбу пытенкенеттен бигемие онлайн фармака көспеппит бу фармака көһөмбарамы тох бар исторический датлар бытын бекеде беле күннер бытын бу инстаграм социальный аккаунтлар бытын ютуб канал нөңү үтен кепсен кирен барбу пыт ол гурдук космонавтика күнүн республика күнүн кыи күнүн уна бу ымын 16 күнүгер үтүлбүт бүтүн россия тагы музейга түн ден акция бытын үтен келибит Билюкуратыкар Албана түмелі бар бұл бұта үйече перттен орты маннағы дойдуыны көміскеру атта сіреге білу лұғыттан күтті бұд бетерәнер сірей толоның орықты бұд қорсын салаттар тылғы кейін ұғансы бұд олықты оқтыр тұстырынан әлбәғы білеққа көрекқа сөп. Үйечепперін ұстата Албана түмелі аға көліне бастың қолы бұрын керехелдер. Ол бес салынан аттарылан әлбәқ седақ материал үтімен үгіз. Ол егер күргіғы толануттан әргілді бәтәқ бес бұратты барисафтар тұтты бұт маллара, фронттан соруқтар тұылға күйін ұхансы бұт, бір дойдылақтар бұт қартысқалара ақтығылара барыта манна кечелі Бізге музей бұл сұлығырғы ден әдірі чыққа ұтшаты патетчески етіге, бізге елер біт, ағылар біт, әлер біт, әбелер біт, сәді кемер қайтығы өлелер біттілін тұғынан кенерге тілетті болар. Ола бірақ кетіндік ұлан қордақ бітіне бізге жонлар бұт, оңыр бұт, үтелері, кенер бізге кісірдік олық бұт, ең оқсыз бұт жалалары қағандағыны өлі Бүлі жоно Себескай Союз өз геройынан кен тұттар. Ол күрдік Кандаков, Миронов, Степанов қорсын бұғыларын арайыр экспозиция түмел бәле көстейдінен болар. Бұз алғы бігеқі кенер олықтырын, жақтырын кепсі еліп тұттар жүрт материалын көрдігір, істенділер балылар. Олыра бұл Алексей Афанасьевич Миронов бәті елікден сұрып бұт, қалымдағының краскалан, оңыр бұт, қоқ-қос көхетеден қағаты көстер. Бұл қағат қоқылары кенім бөшірін білі көріп өт, кені қайта исқоғында құрып өт, материалларын аған көріп өт. Оны бұл кендер қайта герой атығыр түспіттерін, оны берілі бет наградной лист еңен барта бұл маңына көпет оң қолдан тұралы. Түмел үләхеттері аспыт кәме әргітен оны ұтчаққа тердер соруқтарын өрі тұталылар. Өрінәтшілерге класс частыра ұғыталылар, бітерәнлері қытта көрсіхілер болалылар. Онтон көр бітері керек сир, сылжы бітері әсәң әрір, қорсын бұхыға сүгірігер Албана түмелі. Отчы тоғы ұғыр сылары сырдатар, кәм кәрді кәрехетінен болар. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүлі Луға. Үйе білудағы тұскы лоғы кенін ихнен үлелер сомоғы оғы қамсағының чилеттері Лука Исәттуын 5 сылын көрсі 2 кенгені таңын тағаттардылар. Василина Федотова сюжеті. Лука Исәттуын 5 сылын көрсі бігеге оғылар 10 сыл ячылар боламыд. Тоқары үйелағы үчіге еңұрықтақ пүттен толқұйдауып пүт, онына бұл ие сүреға салыла кәден қомуырын некенеге тағарды ұд. Бұл кенеге егер 39 ақты керді. Ие сүреға салыла кәкенеге керді ақтылары олар бәйелері көрдіген бұлан бәл дейтер месетігер тиен жұройдары күтті көрсен үтімен үленен ордылар. Ол күрді қарбалақтың сиригаттамыд 5 бұраты Федоровтартан соғытық сүджанлара Спартак Николаевич Федоров болар. Онтон қосыға мен кен тұттуым олар сұрыбыт материалларының құмұрын үйік ұзытақ санынан тағыста. Үйренәтшілер күйі сәтті 15 сылын көрсі кенегені бәлі ақтудан үйірілері үгіз. Қаз-қаз әхем сірей күттілағы әсі көреған күйілағы бол бұтым. Мен әлі бұл кенеге керпететтен әр ердім. Мен әхем Хабуев, Иннокенти Иванович, Камалканы әліген алықтағы. Түгінші тоғыз сүйттердің үс сылдаққа 5 ауларын қалларын әрегі бар бұта. Оның түгінші тоғыз сүйттердің 5 сылдаққа әтәңе әргілден кәлбеді. Беге әхебет, беге қагерой. Сереге оғыларын сүтер бет, иелер барақсаттар аттарын, сырдық аттарын өйті тәрі бет, бұл бігі манна үлелесті бет, кеннер аттарын ден, ұнтын қазбеді герой бәйті тұғынан историялақ кеге дұғатын долғытар үрдіғ бұл мана ағын барыңын кеге әлбі ханаға ұлларар, бұл бігі сыл бұт сұрық бөттен ұнтын кәнчәрі үтчек кетерді әм олға де. Оғылар көрдүйір материалыры құмиерілері манан тоқтан қалбат еннекетін сағылабыттарын өсі чингеттен үйіреттен дакылат білімнен арас кенпиренсерге күттар, жоройдар аттарын үйететер бұлан ақтар. Василина Федотова, Дмитрия Барахав, Саға телевидениеті, Үйәбілі. Манан соныңдары түмектөбін әтәңге болын, күрсен қалбері.